Tervist, armsad Risto Räng Farming kanali vaatajad! Täna on 2. juuni ja eile õhtul siis alustasin, läksin nad koogu, päris kaua toimetasin ja alustasin peldiku ehitamist. Reaalselt peldiku nagu, et ega ei saa ka ilma inimese välja heideteta, sest noh, sitapäev on meil ju võtimajas ju väga tihti, kaks korda nädalas, aga ühesõnaga. Et miks peaks siis inimestega olema teistmoodi? Seega, kuna me teeme ju koofikud asju, siis tuleb sükkene vets. Ja panin raami kokku. Raam on hea tummine, 50x100 materjalist. Ja laudadest põranda pain ära. Ja minu point on siis järgmine, et ma kavatsen teha selle suure segu vanniga lihtsalt. Ja ma ei kavatse seda jätta niimoodi, et noh, kuidas nüüd ilusti rääkida, kuna tegelikult ongi ju point täpselt sama ja mul on 20 nädalas sita päev, siis korra nädalas ma saan selle vaini täpselt samamoodi kaasa arata ja selle ära puhastada, jääb vain alla, et ei tekiks seda jama, mis mulle nagu seda välikäimlatega tavasti ei meeldi, on see, et see hoitakse seal nii kaua seda väljaidet ja see tegib hais ja igast muud jamad, et seda vältida, regulaarne puhastus ja see seguvaini süsteem väga lihtne, alt ära alla tagasi, et väga mõnus, mulle meeldib see süsteem. Ruumi on päris palju siin, see on 120x110 suur, et rohkem hetkel seda valmis ei teinud ja seda sellepärast, et muidu see läheb liiga raskeks, siis ei suuda seda paika loksuda õigesse kohta. Kohe näitan teile ka, kuhu see tuleb, aga kõigepealt lähme paneme tuvidele vett, sest maatsin vesi on otsas. Nii, vedasin siis siia vooliku ja tegelikult voolikuga ma igakord siia vette ei pane, et vooliku ma tein puhtud see vastu, et ma saaks vuttidele ka panna uue vee. Lasin siia vee sisse, siis lähen loputan see kasti ilusti ära. Siin sees on muidugi paasne munad kaks tükki. Toome neile toidu ka ära, siis ronin ühe korraga siia sisse ka. Ronisin tuvipuuri sisse. Sööt on siis selline, mis ma praegu tuvidele annan. Siin on maisi, munakana jõu sööta natukene. Otter, nisu ja ka tuvide mineraali, et kuigi nisu mingi portsu pean õue maha lihtsalt ja mingi portsu pind sisse, aga kui ma ausalt ütlen, siis mais läheb meile kõige paremini peale, nii et mais siis jääks kõigepealt. Lähen, ma olen selle tünni ümber, lasen puhta vee sisse ja siis on tuvide kasti, korjame ära faasani munad ka, ta muneb praegu täiesti suvaliselt maha kuskile, praegu on kaks muna juba siin, et varem ta munes pessa, aga nüüd ta muneb täiesti sinna, kuhu juhtub. Jälgi, ja tuvid on siin kõik. Tuvid on hästi sõbralikud, et seda ma ei karda kunagi, et ta tuksest välja läheks, kui ma sisse tulen nüüd midagi, et vägagi tublid ja vaprad tuvid on meil. Ja vedasin siis vooliku, Mufi läigelt vesi meeldib. Vedasin vooliku, siis sellepärast vesi voolab, et saaks ühenda see vutimaja veesüsteemi ka. Vutimajal on uks lahti praegu. Kindlasti praegu nüüd undab, sest neil on ventikas täisvõimsuse peal töötab, et jahutaks ilusti, sest ilmad on soojad. Kohe ühendan selle klõpsti siia veevärki ja siis laseme vutte tünni ka vett täis. Sest vuttega näed see, et vesi ei tohiks otsa saada, et ma pigem lasen iga nädal korraks ja tünni vett, kui see, et vesi saab otsa, sest muidu jooginälga on, kui on palav, siis mõjub väga kahjulikult, kohe automaatselt ei tule mune, nii et ühendame nüüd veevärgi ära. Mul viile väga vesi meeldib, aga ülpäänist see läheb. Siia klõpsti otsa, ma proovin see ühe käega teha, see väga tütu, et kaamera väljaks ei saa. Nii, klõps otsa ja nüüd voolab vesi sisse ja siis kui hakkab teisest voolikust välja tulema, siis on tünn täis. Nii, mina olen nüüd, vets läks õigesse kohta paika, see mõttes seda raami ma üksi poiss saan liiutada, seega külli Mirge olid abis, töössime paika, nüüd ma homme ehitan seda, see täna tõenäoliselt mitte, sest täna ma toimetan veel kohvikuga ja panen siia alla, ma näitan teile kohe, kui siin krubisid toomas, panen siia alla lauad peale nendele vahekohtadele, puhtad sevast, et kui ma ehitan siia alla kapid, et ei tuiskaks vihm sisse, siis ma panen siia lauad peale ja krubingi need kinni, sest nagu ma ütlesin, 12 avamine, ilus plaan, 12 tõenäoliselt tuleb meil siin väike pidu küll, aga me peame tooma avamise tõenäoliselt selle sama laupäeva peal, mis praegu on. Ja see tegi meil väga palju tööd juurde, väga kiireks läheb, aga sellel on oma põhjus ka, sest
tuli niisugune ootamatu pakkumine, millest tõenäoliselt ei saa loobuda ja ma väga põnevi selle pärast ka tegelikult, et ma pean ära käima 10 päeva. Ma lähen 10 päevaks ära, mis on üli suur katsumus tegelikult, sest ma ei tea, kuidas see talu toimib. Noh, see mõttes ma tean, et Mirge saab hakkama, tema toimetab ja möllab siin nii kaua. Aga eks see on niisugune, et mul on kõige suurem ära, kus sõbas, et ma lähen ise nii pikaks ära, et mis siis saab. Ja tänu sellele, et ma tõenäoliselt lähen 7. ära, see tähendab seda 10 päevaks, et teeme kohviku avamise enne ära, et ma oleks ise kõige kohal ja see tekitab meile väga palju tööd. Mitte just juurde, aga väga palju kiiremini peab tegema, nii et tööle. Ja nüüd järsku läkski nii nobedaks, nüüd ma sõidan Kuressaarde proovi, juba käisin pesus ära, vahetin riid ära, aga vahepeal panin ära siia alla riiulid, nii et kappidel on riiulid ja muidugi need teised lauad, teine kiht laudu, nii et nüüd on riiulid olemas, laud, paigast, kõik on olemas ja külmkapp on ka õige koha peal ja uks käib ka nüüd õigelt poolt lahti, et enne käis teise poolt, et nüüd on see ka tehtud. Et seda Mirks keeras siin jamas tükk aega. Ja homme panen veel kraani ära siia külge. Ja siis on põhimõtteliselt olemas, et kohvik on jõudnud nii kaugel, et ongi ainsugune ettevalmistust. Toolid lauad paika siia ette tulevad. Uksed ei tule, tuleb kangas. Vähemalt praegu. Ja muidugi väravale haak. Ja homme muidugi terve plaan on siis see, et tuleb teha valmis WC, millel on täna siis ainult raam alles. Aga see on täiesti tehtavam, et pikad päevad, aga veame välja küll. Täna on juba reede, täna on siis videopäev ja kausulles homme on kohviku avamine juba. Nii palju on veel teha, aga nii palju on tehtud. Tegelikult on ka juba vets on valmis, seda ma ei näita teile lihtsalt sellepärast, et ma panen selle järgmisesse videosse. Kuna ma lähen reaalselt 10 päevaks ära, siis võib juhtuda, et mõni video jääb tulemata. Teoreetiliselt 3 videot peaks selle ajases olema. Järgmiseks ma panen teile siis selle vetsu ehituse, nii et selle ma saan kokku veel enne. Ja ma loodan, et ma saan filmida ka kohviku avamist laupäeval, ehk siis homme. Ja siis selle pühapäeval kokku panen, nii et teoreetiliselt jääb tulemata võibolla ainult üks video. Et andke mulle selle pärast andeks, aga sellest pärast on tulemas rohkem. Aga vets on tegelikult valmis, kohvik on jõudnud ka tegelikult väga heasse kohta juba, ma tean, et täna tuleb jõhker päev. Eile oli väga jõhker päev, unetund on jäänud väga väheks, aga me oleme seal peaaegu, et kohal, kus me peame olema. Nii et täna meeletu pingutus veel ja kõik muidugi igapäeva tööd selle juures veel, et täna on tegelikult ju sitapäev vutimajas ja kõik niisugused asjad, et Karm, aga see pingudus on kõik seda väärt, ärge üldse muretsege. Nii et kõik, kes väiks saavad, tulge homme kohviku avamisele, tunneme rõõmu, ilusest suve õhtust, laseme takid õue. Takid. Nii. Vaadake nüüd, see on sõikene teada tuntud kaader juba. Võt, et sellise lõppu teeme ka selle videole, et ma ei venita siis neid väga pikaks, et teile ikkagi videod õigel ajal tuleksid ja et nad tuleksid, siis ma teen natuke lühemad videod ja noh, sest olukord ei ole nii nagu tavaliselt, aga sellest teile mitte midagi. Teie olge ikkagi tubli, cheerige, like, jagage, nautige suve, see on täie soos mõnus, kõik, kes vägi saavad, tulge kindlasti meil kohvikusse külla. Kes ei tahaks üks kohvikus olla, kus saab vahepeal istuda siis jata partidele ka saia, nii et üli mõnus. Nii et olge tublid, näeme järg video ja tšau!
Ha ha ha.